Ko ladiang ado dah, ko ndak siap. Aduh, sakancang den taruah. Baa pakai-pakai ladiang bagai ang Vespa ko. Nah, Vespa rusak dah, tapi baa ladiang awak labiah ka parak namo dah tu. Tabao kanak nan dakuik uda aja. Vespa bantuak iko ai, di belok karburator ndak ado, blok ndak ado, di ma cecek karburator ang ko. Ayo dah, dah. Dah pelok ndak bisa ndak, dah pelok ndak. Gua, baa taruih melok anu ko. Blok ndak ado weh dah. Ah, ka dipelok Vespa paja. Piston ndak ado. Karbu cicia di ma, karbu tingga ko yuang. Ya, lah ka dipelok Vespa paja. Pakai punyo urang biar lah, punyo urang bawa. Ya. Di ma cicia blok ang ko. Kalau mau diukur, pandai melok nang dah. Baa caro melok nang barang ang ndak ado doh. Ang bali dek ka pasa dulu, kalau lai ado. Sibuk awak ko, job banyak, sanang banyak ini, Om. Aduh, aduh. Alah tu, Om. Heboh urang jadi awak ko. Iko se lah heboh urang se-Jawa tu.